السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم. Muazzaz samiin, hadirine majlis, hadarate ulamaye keram, Allah subhanahu wa taalar dorbarot beintaha cukor de Allah subhanahu wa taalaye añárare dinor hotábattára ókkol hoibálla, fúnibálla toufik diye. Toh aijja añí onorar samne hoekkán aham hotá hoiyum. Yahud, Nasara, Mog, Hindu, Borga zedúkkun asé, ín beggún musolmanor ducmon, Islamor ducmon. Ze maincé itarar loge dustí raké, itarare zimmadar banai, itarare woli mane, ei manúic ínolla bili hórabi duniyat de ahérat maze ki hiyai raikké de. Ínor mutallek Kuran hádisor rocnir maze kissú hotábattára hoiyum, zodi Allah taalaye toufik de de óile. Allah subhanahu wa taalaye Kuranor maze formar, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Ó mumen manúic ókkol, imandar manúic ókkol, tuáñra Yahud Nasarare woli no banaiyó, zimmadar no banaiyó, tuáñra dustó no banaiyó. بعضهم أولياء بعض. Tara taralla bili dustó de, tara taralla bili ki zimmadar de. ومن يتولهم منكم فإنه منهم. Ze maincé Yahud Nasara ínore dustó banaibó, woli banaibó, فإنه منهم, manúic ín tarar bútottu no zaibó, manúic íno tarar dóilla ói zaibó. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Allah taalaye zalem koumore hedayot no gore. Sura Maida 51 nomboror maze ayat ibá asé. Imam Tabari rahimahullah ayat ibá tafsir goijjé, من تولى اليهود والنصارى من دون المؤمنين فإنه منهم. Ze maincé mumen bad diyarde Yahud Nasarare zimmadar banaibó, dustó banaibó, manúic ín ei Yahud Nasara bútottu no zaibó goi, manúic íno tarar dóilla ói zaibó goi. أي من أهل دينهم وملتهم. Manúic ín tarar dinor bútottu no zaibó goi, tarar mazhabor bútottu no zaibó goi hoó de. Hondilla sokto hotá Allah taalaye húde Kuranor maze hoi diye, ze maincé Yahud Nasarare dustó banaibó, manúic ín tarar mazhabor bútottu no zaibó goi hoiye. Hondilla sintar hotá, hondilla dorar hotá, doraibar hotá. Allah taalaye aró Kuranor maze hoi diye, Yahud Nasara ín, Mog, Hindu, Borga ín beggún tuáñrar ducmon bili hoi dahái diye. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. Kafer ín tuáñralla bili zahiri bahiri ducmon, Allah taalaye héen hoi diye. Ín añáralla bili sob somoi hár halotor maze ín añárar ducmon táibo, yó táibo, onora zeén dustó banai loiyó. Allaye hoó de ducmon, añára hoó de ki ín añárar dustó. Allah taalaye aró uggwá ayator maze formar, بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. إلى آخر الآية. Ei ayat ibár maze yó tuáñra zeén goríba goró, hámaha tákibo, tákibo, hámaha tuáñra itarar, hítara tuáñrare ki goríbo, kotol goríbo, zeddúr takot asé heddúr tuáñrare dinottún firaibálla kucíc goríbo. Ei Yahud Nasara íne, ei ayat ibár duara yó buzá zar. Foitte uggwá ayator maze ei yián buzá zar. Allah taalaye ei ducmon daháiyo diye añárare, tar baade yó añárar koume hínore Yahud Nasara Hindu Borga hínore dustó banai loiye. Allaye hoó de ín tuáñrar ducmon, añára hoó de ín añárar dustó. Aró bout ayat asé. Allah taalaye formai, فلعنة الله على الكافرين، وللكافرين عذاب مهين، وللكافرين عذاب أليم. Ei endilla ayat ínottún beggún Allah taalaye hoi diye. Kafer ókkolor uore Allar laanot, kafer ókkolor uore ehanot wala azab, kafer ókkolor bili dordanak azab. Allah taalaye edúkkun hoónor baade yó zodi añárar koumor hálot dekí, endilla lage de Yahud, Nasara, Hindu, Mog, Borga ín añárar ducmon de híyan añára nohúdde zani fállai, héndilla lage. Hálake hé Yahud, Nasara, Hindu, Borga híne añárar Rohingya musolmanor, añárar koumor suro suro fuain ókkolore kotol gorí félaiye, agunot zalai félaiye, doriyar maze dufai mari félaiye, añárar izzot wala maa boin ókkolor izzotor gura húdda hári félaiye. Añárar baf ókkolor, añárar juan juan bái ókkolor hondilla gorí duk di, tokolif di maijjé, añárar alem ókkolore izzot kúdda hári félaiye, hondilla gorí beizzot goijjé. Ar zedúkkun manúic asé beggúnoré, foin, saboin, gór, bari, zedúkkun mal saman asé beggún sári baade, Bangladec duñraiyé. Ín beggún onorár sámne goijjé dé, onorá nize deikkó. Allah taalaye hoiyé ín ducmon, é ducmon yían onorá suké deikkó yó. Hín beggún sári di ehón Kutufalong ekkán súro ekkán zagar maijjé añárattin edún manúic hondilla ekkán telamela zagat maijjé táka forer, zibon zabon gorá forer. Hás gorí e zaga híanor torof dekíle bicí afsus lage, sukór faní ragárai nofaré. Sukór faní ragárai nofaré, híndilla sukór faní, híndilla afsus lage. Añárar koume Yahud Nasarare nizor manúic banai felaiyé, nizor dustó banai felaiyé. Aró tará ki hoó, ín erí añárar háles dustó, ín erí añárar hás manúic. Kiyólla hítara añárar dhukór cúkor hóbor lor, foittó mace mace, dine dine, bosóre bosóre añárar zedúkkun zorurot lager, há, fiyar, sola, firar, ín beggún tará dedde, tará añárar dustó noó, ar honnúa óibo de. Tará aró híndilla ókkol hotá hoó. Afsus, sóde afsus, Allar hañsé. Bicí afsusor hotá, añárar koumottún bicí fikir goríbar hotá. Kiyólla añárar Rohingya koumor duniyar dó céc gorí felaiyé ítara. Bibi bacca, fuain, izzot, dán doulot, zedún asé beggún céc gorí felaiyé, duniya dó céc. Húciyar, zeno añárar akhérot borbad no za, zeno añárar akhérot céc no. Foittó zon húciyar. Yahud Nasara fisari no foijjó. Kiyólla Yahud Nasara íne foittó ekkán ham goríbo de, tarár moksód ki raké? Dine Islamore hótom goríbolla, dine Islam sáf gorí hótom goríbolla tarár moksód hían sámne rakí adde foittó ekkán haz goré. Tará haz ekkán goré, híanor notija 100 bosór baade faileyó haz hían ehón cúru gorí de tará. Onorá yián no buijjó de, tará añáráre edúkkun mal samana de, tará añárar zururot fura goré, tará noki añárar hále dustó, onorá yián no buijjó. Kiyólla Allah taala Kuranor moiddé arí hoiyé de no né, "ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم." Tará hámicá tuáñráre kotol gorát tákibo, marat tákibo, duñrat tákibo. "حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا." Tarátti zeddúr takot asé, heddúr takot muzayin tuáñráre dinottí ki goríbolla, fírai felibolla buli. Tarár moksód yián, sob somoi tarár moksód yián rakíbo de, zeno dine Islam yián dik céc goríbo, zeno beggún tará Yahud Nasara banai feli fare. Tarár moksód yián loi ham goré de. Onorá yián no buijjó de, itará añáráre edúkkun mal samana der, añárar zururot fura gorér, itará añárar háles manúic yián bilkúl mone no goijjó. Sóor tarár moksód fura ór ki noór. Ehón Kutufalongor maze sailé gura gura uttá fuain ókkolóre nas, gan, kél, duwa kéla zedúkkun asé, inor maze lagai diyadde gura gura fuain ókkolóre inor adot banai félar, duwakúr banai félar, nas gan ola banai félar. Aró zedúkkun bura bura manúic ó, juan manúic ó, suke nize dekkí, ei Yahud Nasara cal colon, tará zilla soler hílla soler, tará zilla sul hare hílla sul hare, zilla kaforor fucák finer hílla fucák finer, tará zilla gore hílla gore, tará sade hían. Te hítara inla goitte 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 tará onorár bútore kufiri, ciriki, indilla ham hín golai felibo, onorá taró no faiba. Ehón borabor ór deke tará to notija fai zargói. Beggún ílla fori así, bilkúl, bilkúl Allare forai félaiye. Ín hone gorédde, ítarar notija de fai zargói, ín óilde añárar ducmon. Allah taala nize hoiyé tuáñrar ducmon buli. Ducmonoré ducmonor zagat rakó. Ducmonoré honódin dustó buli no táke, Allaye nize hoiyé de ducmon buli. Halake añárattún e zaga yiánor maze aiyadde namaz, telawote Kuran, tahajjud, bála bála amol, hondilla gorí gorón foitto. Hí zagar maze nas, gan, kél, ín bari giyói aró. Tóile buzí so, añára tará loi borabor óiyi ki no? Allah taala bondare emtahán goré de, Allah bondare Allah taala emtahán goré de, bonda Allar torof towajju óibolla, firibolla, bonda Allar ebadot goríbolla. Te ehón añáráre edúkkun emtahán gorónor baade yó añára aró dure firi aigiyói. Ki hoiyúm? Ei Allah taalaye añárar e koum ínoré emtahán no gorí azab no di ar haré dibo? Añárar hálot de añára bodoli félaiye de. Kuranor maze Allah taalaye hoiyé, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah taalaye honó koumoré tagayyur gorí no féle, bodoli no féle, حتى يغيروا ما بأنفسهم. Zetókkon nihi nizor koume nizoré nize zetókkon bodoli no féle, hetókkon Allaye bodoli no de. Ehón añáráre añára bodoli félaiye de, añárar zagat añára nai de. Añára edúkkun duk tokolif fai, edúkkun hoctó fai baade eré aiccí de. Añárattún namaz, telawote Kuran, bálai amol iín loi no fori táka foitto de. Ehón hár ulta nas, gan, kél iín loi beggún mumna ói asé. Ei Yahud Nasara iín añárar mein ducmon, añárar hákiki ducmon. Ei iín en ducmon de, iíne añárar duniyaiyó céc gorí dibo, akérato céc gorí dibo. Oinno zin ducmon asé, híine duniya céc goré de. Ei Yahud Nasara iíne añárar duniyaiyó céc gorí dibo, akérato céc gorí dibo. Hás gorí mor baf ókkol, mor musolman báiyain ókkol, yiánoré buzó, Allah taala Kuranor maze ki hoiyé dé, ínoré fúniyadde amol goró, ín añárar ducmon, ducmonor ducmonor zagat rakó. Toi Allah subhanahu wa taalaye añáráre ducmonoré ducmonor zagat rakíbolla, dustoré dustor zagat rakíbolla toufik enayot gorouk. Allah taalaye zinoré ducmon buli hoiyé, zinoré ducmon banai loito hoiyé, hínoré ducmon banai loibolla. Ar hás gorí Yohúd Nosarar cal colon, tarár torikattún hefazot tákibolla, basi tákibolla, tarár torika ektiyar gorónottún basi tákibolla Allah subhanahu wa taalaye añára beggúnoré toufik enayot gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.